Jeremia bung 18. Bel velpa in a Jeremia. Toupa akipan a Jeremia kianga thu hong tung in hichiin a chi: Thou inla, bel vel mi in ah hoh suk inla, huai ah ka thute ka hon theisak ding, a chi hi. Huchiin bel vel mi in ah ka hoh suk ta a, a bel bawlna khawl ah na a sem hi. Tung a bel a bawl lai a hoih kei leh bel vel min hoih a sak bangin bel dang dingin a bawl nawn zel hi. Huchiin ka kiangah Toupa thu a hong tung nawn a, Aw Israel inkote aw, hiai bel vel mi hih bangin nou ka hon hih thei kei a hia, chih Toupa thu pawt ahi. Ngai dih ua, bel vel mi khut a tung man bang lelin ka khut ah na om uhi. Aw Israel inkote aw, chiklai in leng nam hiam gam hiam tungtang thu ah ka hon dokkhe ding, ka hon phel ding a, ka hon hihse ding chiin na gen mahleng, hiai nam in a tungthu ka gen ziakin a, a thil hoihlou hih a lehngatsan leh a tunga thil hoihlou hih ka tup, ka kikhelsak ding. Huan chiklai in leng nam hiam gam tungtang thu ah ka hon bawl ding a, ka hon dingsak ding chi a na gen hileng zong, ka paukam suak ngaikhe lou a, ka mitmuh a thil hoihlou ahihleh ama adingin thil hoih hih ka tup, ka kikhelsak sam ding. Huaiziakin Juda mite leh Jerusalem a tengte kiangah Toupan hichiin a chi: Ngai dih ua, na tung uah thil hoihlou ka ngaihtuah a, nou ka hon sawm lai na hi uh. Michih in a omdan hoihlou uh a lehngatsan uhenla, na omdan uh leh na thilhihte uh bawl pha un, va chi peuhmah in. Himahleh amau zaw, kilawm kei e, koumau phasak bangbangin ka om ding ua, michih koumau lungtang gilou genhak bang zelin ka om ding uh, a chi sek uhi. Mipiten Toupa a nial uh. Huaiziakin Toupan hichiin a chi: Namdangte donghim dih ua, hichibang mahmah kuan a thei a, nungak siangthou Israel in thil lauhuai mahmah a hihta. Lebanon vukin a mualvum a nusia ngei ahia, gamla akipan a tui vot hong luang sukte a kangtat ngei ahia? Ka miten hon mangngilh ua, bangmahlou phet kiangah gimlim a hal ua, huaiten a tum a lam, lampi ua kipan a kisuisak a, lampi pen hilou, lamkhem lam a zui uh. A gam uh hihsiat gawp ahi dia, tangtawn a eng hou ding kivial leh min lamdang sa in a lu a sing ding ua, suahlam huihpi bangin melma ma ah ka thehzak ding. A vangtah ni un ka mel hilou ka dek ka musak ding hi. Jeremia kalh a dodalna. Huan amau kisa un, Jeremia i sawn ding uh, siampu akipan dan a dai kei ding a, mipil akipan thu dot a dai sam kei ding, zawlnei akipan thu a dai kei ding hi. Kisa un, i gense gawp ding ua, a thu i limsak kei ding, a chi uhi. Hon limsak inla, aw Toupa, ka hon ngetna thu limsak in. Thil hoihlou a gilou dit ahi dia hia? Amau lah ka kha adingin kokhuk a tou ngal ua, amau akipan a na hehna heimang ding leh amau adia thil hoih gen ding a na ma a ka dinsek thei gige in. Huchiin a tate uh kialpi kiangah pekhia inla, namsau hatna kiangah pia in. Huan a zite uh ta neilou in meithai uhen, a pasalte uh hipi in si uhenla, a tangvalte uh leng kidouna ah namsau in si uhen. Sim mite a kiang uh na tunsak guih lai in, a inn ua kipan kap husa thangkhia hen. Kei adingin kokhuk a tou ngal ua, ka khe awkna dingin thang a kam uhi. Himahleh nang, aw Toupa, kei hon that dinga, a hon sawmna tengteng uh na thei hi. A thulimlouhna uh ngaidam kenla, ka mitmuh in a khelhna uh thaimang sam ken. Ka ma ah kipuk uhenla, na heh niin amaute sawisa in.